merci d'être venu pour écouter les 4 poètes. Comme vous l'entendez, je m'exprime en français. Je ne m'exprimerai pas en luxembourgeois, vous m'en excusez. Donc je suis Yves Boudier, j'ai l'honneur et le bonheur, il faudrait pouvoir écrire les 2 mots en un seul, honneur, bonheur, de présider l'association qui met en place le marché de la poésie à Paris depuis maintenant 37 ans. Je ne suis pas président depuis 37 ans, mais c'est la 37e édition du marché de la poésie. Et dans le cadre du marché de la poésie, nous organisons, pour en élargir l'audience, une périphérie. La périphérie, cette année, c'est 39 événements, 39 manifestations que nous organisons avec différentes institutions, en région parisienne, en France, et à l'étranger, puisque cette année, nous sommes ici au Luxembourg, mais demain, je serai à Berlin et dans peu de temps à Amsterdam et à Bagdad au mois de juin. Cette périphérie est pour nous l'occasion de rencontrer d'autres institutions et d'être en dialogue avec des poètes de différents pays, de différentes cultures, de différentes expressions. C'est très important. Donc, merci de nous avoir accueillis ici, Olivier Franck. Ça s'inscrit dans une démarche qui est un projet que le marché de la poésie commence à travailler avec nos amis luxembourgeois, puisque chaque année, nous invitons un invité d'honneur. Cette année, ce sont les Néerlandais. L'an dernier, ce fut le Québec. Et dans les années à venir, je pense peut-être en 2021, mais là, je m'avance peut-être un peu beaucoup, on aimerait beaucoup inviter nos amis luxembourgeois à être les invités d'honneur du marché de la poésie. C'est un débat qui commence à mijoter un petit peu avec Valérie Quilès à Paris et peut-être avec nos partenaires de ce soir ici. Merci donc de nous accueillir dans ce lieu superbe. Cela fait une trentaine d'années que les Luxembourgeois sont présents sur le marché de la poésie. Jean Portant peut en témoigner. Ça ne le rajeunit pas, mais c'est notre 7e soirée de la périphérie 2019. 30 ans de présence du Luxembourg, plus 7e périphérie, ça fait 37. 37, c'est le 37e marché de la poésie cette année. Donc, si on s'intéresse un peu à jouer avec les nombres, on se dit que là, il se passe quelque chose qu'il ne faut absolument pas manquer et que c'est peut-être l'occasion d'imaginer, comme je le disais, que les Luxembourgeois se rapprochent de nous en 2021 peut-être. Donc ce soir, nous avons là 4 voix, 4 poètes. Lioba Happel, Tonus Osterhoff, Éric Sarner et Jean Portante. Donc je vais simplement brièvement vous donner quelques éléments biographiques sur chacun d'entre eux, et puis ensuite ils liront dans des langues différentes. Ils liront en allemand, en néerlandais, en luxembourgeois peut-être, non, en français, et des traductions circuleront d'une langue à l'autre. L'ordre de la lecture sera une sorte de tuilage entre chacun d'entre eux, puisque vous ne les entendrez pas tour à tour, mais vous les entendrez pour deux séquences chacun, d'environ 6 à 7 minutes, avec une alternance qui donnera un peu de variation, de variété à notre lecture. Donc, simplement dans l'ordre dans lequel vous êtes installés, Lioba Happel, vous avez grandi en Franconie. Je tiens à dire, parce que c'est un mot pour les Français qui est un petit peu magique, Franconie. On ne sait pas très bien où c'est, mais ça sonne un peu français et c'est très beau. Vous avez grandi en Franconie, vous avez étudié dans différents domaines, en éducation sociale, vous avez fait des études allemandes, de littérature espagnole aussi. Vous vivez comme écrivaine et traductrice à Berlin et à Lausanne. Vous avez publié plusieurs volumes de prose et de poésie, 6 volumes de poésie, je crois, le dernier paru en 2017. Pulse, on le prononce comme ça, Pulse, un recueil de plus d'une centaine de poèmes. Vous avez reçu de nombreux prix de poésie, le prix, par exemple, de promotion Léon Selena, le prix Friedrich Hölderlin, le prix du Cercle culturel de l'économie allemande. Vous avez obtenu de nombreuses bourses d'études et votre poésie est traduite en espagnol et en anglais. Tonus Osterhoff, vous êtes considéré par
des informations qui m'ont été données par nos amis néerlandais, comme un des poètes contemporains de premier ordre aux Pays-Bas aujourd'hui. Votre inspiration est diversifiée, faite d'anecdotes locales, d'articles de journaux, de classiques de la poésie. Votre œuvre est considérée comme novatrice et elle se caractérise par des parcours un peu complexes dans différents registres du discours. Et vous avez un goût assez fort pour les ruptures. On vous considère aussi comme pionnier de la poésie digitale. Vous êtes à la tête d'un corpus de poèmes en ligne nommé Poèmes mouvants. Je n'ose pas le dire en néerlandais. Allez, je m'y risque. Bewegende Gedichten. Ça, c'est pas du hollandais. Ouais. En 2012, vous avez obtenu un des prix les plus prestigieux des Pays-Bas, le prix Hooft. C'est ça? Le prix Hooft, c'est bien celui-ci que vous avez obtenu, hein? PC Hooft. Éric Sarder, un ami de cœur, hein, que l'on voit trop peu parce qu'il vit j'avais noté vit entre Berlin et Paris. Alors, si on fait un calcul géographique entre Berlin et Paris, c'est un petit village. J'ai oublié son nom, mais en fait, pas du tout. Tu vis pas entre Berlin et Paris, tu vis à Berlin, en ce moment à Berlin. Mais ça m'a fait réfléchir sur l'usage de cette préposition en français. Vit entre Berlin et Paris. On a l'impression qu'il est suspendu entre deux capitales, comme ça. C'est très étrange. Éric est écrivain, journaliste, hein, l'auteur d'une quinzaine d'ouvrages, de nombreux poèmes, des articles, des textes en revue. Alors, il a publié entre autres Regarde par la fenêtre en 2017, Solitude des mots en 2017 aussi, 22 figures au passage en 2015, au Castor Astral le Cœur chronique, un titre que je trouve remarquable, Cœur chronique. Éric a reçu le prix Max Jacob en 2014. En 2012 est paru un récit, Le voyage en Algérie, avec un S à Algérie. Éric aussi est documentariste. Il a signé une vingtaine de films dans des domaines de la culture, du voyage, dont un qui porte comme titre Sénac, Jean, Algérien. Poète, en 2010. En 2015, Éric Sarder a réalisé Le ravissement de Palmyre, un ciné-poème, une forme assez rare. Et il vit, bien sûr, entre Berlin et Paris, mais ce soir, il est installé à Luxembourg. Et enfin, Jean Portante, qui, pour employer une expression courante, est un peu le local de l'étape, hein, même s'il dit vivre à Paris, mais c'est un grand voyageur. Jean Portante est né au Luxembourg, bien que d'origine italienne. Il vit à Paris, donc. L'œuvre de Jean Portante est riche d'une quarantaine de livres, une œuvre considérable, poésie, romans, essais, pièces de théâtre, et abondamment traduite sous forme d'anthologie et différentes langues. Il est lui-même, comme vous le savez sûrement, traducteur de l'espagnol. Notamment, il a voisiné avec un immense poète, Juan Relman, poète argentin récemment disparu. Ce n'est pas rien de traduire l'œuvre d'un homme comme Relman. En 2003, il a reçu le prix Mallarmé pour son livre L'étrange langue. En 2011, il a été couronné du prix national au Luxembourg pour l'ensemble de son œuvre. Mais il continue d'écrire, hein, parce que souvent on dit couronné pour l'ensemble de son œuvre, on a l'impression que c'est arrivé au bout, mais pas du tout. Pas du tout, c'est un actif. Ses livres sont publiés essentiellement au Luxembourg chez FI, l'éditeur, et puis en France au Castor Astral, mais aussi en Belgique, en Suisse, au Québec, et traduit dans une vingtaine d'autres pays. Jean Portante est membre de l'Académie Mallarmé et au Luxembourg de l'Institut Grand-Ducal. Voilà, je vous ai tout dit, c'est-à-dire ces éléments que l'on accueille et qui donnent un peu une silhouette de l'importance des voix que vous allez entendre. Je vous laisse la parole. Dankeschön.
Ich beginne mit ein paar Gedichten, die veröffentlicht wurden, und im zweiten Teil dann mit ganz neuen, nicht veröffentlichten und auch noch nicht gelesenen. Entschuldigung. Ich habe mich entschieden, eine kleine Sequenz Liebesgedichte zu lesen, die im Jahr 2084, also situiert sind, nicht 1984, 2084. Es besteht aus 5 Teilen. 1. Heute wollten wir Blumen suchen, hatten vergessen, was Blumen sind. War es zu spät zu behaupten, man habe gehört, dass Blue Flowers, die Fleur bleue, Synapsen zu suchen, inmitten des knallroten Elektroschockmonds, hingerappt und gecheckt und geleckt und gehofft, aber nicht, einfach nicht die Chemie in den Leib bekommen von Sehnsucht. 2. Als du mir sagtest, du seist eben hinuntergegangen, das Hemd noch über der Hose offen, den Gürtel herab, seist du hinuntergegangen. Durch die vom schlafenden Pförtner bewachte Drehtür seist du hinaus. In noch immer klatschnassem Hemd seist du die Fensterlöcher des gegenüberliegenden Hauses mit den Augen wie im Traum an Leitersprossen hinaufgeklettert. Da sei dir der Kopf nach hinten gekippt und der Mund sei dir offen gestanden. Hoch oben sei dieses Stück reinen Blaus gewesen, und aus diesem Stück reinen Blaus, das, wie dir deine Mutter einmal gesagt habe, der Himmel genannt werde, sei es hinabgeflossen in deinen geöffneten Mund. Da spürte auch ich Wärme auf meiner Haut und dass ich ein dünnes Hemd trug. Ich sagte ein Wort, das auch ich früher einmal gehört hatte, und es bildeten sich an deinen Mundwinkeln 2 Grübchen, und du erinnertest dich an etwas. Sie wird aufstehen, sie wird ein wenig wanken, sie wird das Überraschende beginnen, weil ein Instinkt sie zwingt, ihren Mund auf seinen Mund zu tun, verrückt auf der Suche nach etwas, das sie vergessen hat. Langsam hebt der Arm an ihrem Körper, eine Hand an sein Geschlecht. Ein hauchkurzer, scheuschattiger Kampf hat begonnen, um gestorbene, begrabene, gezeugt nicht geschaffene Auferstehungsrituale. Willst du wissen, dass ich eines Tages in der Maria-Hilfer-Kirche dunkel gewordenen Herzens, willst du wissen, dass einzig das helle Licht in dieser Schwärze, eiskalt ging ich nach vorne, eiskalt empfing ich, eiskalt betete ich Litaneien alter Anrufung, als ich dich über Land gehen sah, in deinem zerrissenen blauen Kleid. Und nun ein etwas längeres Gedicht, das Jean Portante dann auf Französisch vorlesen wird. Saxophon, auch ein Liebesgedicht. Vielleicht ein Liebesgedicht. Saxophon. Mühe sammeln wir in unseren Köpfen Rauch.
Müdigkeit sammeln wir in unseren Sinnen Bedeutung. Wir sammeln in unseren Worten Ausspruch. Wir sammeln in unseren Körpern Ausbruch. Aus dem zerfetzten Wort deiner Brust in das Stöhnen, Jaulen, hoch aufschießen. Aus dem Liegen bleiben, Kopfboden neigen, in die Spuckschleuder, das Jauchzen, die Helle. Das mit dem Saxophon haben wir jetzt begriffen. Das Abwärtssprechen, Entgleisen, Verwirren haben wir jetzt begriffen. Das Treideln, das Drehen, das Zugrunde gehen haben wir jetzt begriffen. Das Brustverdrehen, Dehnen, das Schleudern haben wir jetzt begriffen. Den Du- und Ich-Test, Existenz-Rorschach haben wir jetzt begriffen. Wir wissen, dass diese Erde endlich ist und dass wir zugrunde gehen und wir lachen. Wir wissen, dass diese Milchstraße verkocht und wir fassen uns an. Wir wissen, dass unser Planet abstürzt. Wir leben. Wir treiben uns Laute über die Lippen, wir trampeln unsere Zungen zugrunde, wir kicken Lebensasche schlundabwärts. Wir sehen den Orion, den großen Wagen, die Cassiopeia, wir halten uns an den Händen. Wir kippen die Köpfe hinüber, bis es knackt, knackst. Wir lachen über die Raserei in den Sternen. Unsere Körper trotten den Lämmern der Jahre hinterdrein. Wir setzen auf Bewusstseinsverlust vor dem Tode. Unsere Körper trotten den Lämmern der Zahlen hinterdrein. Wir setzen auf Blindheit angesichts unseres Endes. Wir hoffen auf die nächste Reise ins Ausland. Wir hoffen auf die Billigflugzonen im Sterben. Die Regieanweisungen der verebbenden Rufe, wir vergehen. Wir vergehen vor Mühe, wir vergehen vor Zeit, wir vergehen vor um sich greifender Wärme. Wir verstehen es nicht, wir waren doch da. Wir waren gelungen. Kaskaden gestürzt, Zungen zerschunden, Finger verdreht. Wir waren da. Ausgeklungen, vertastet, verebbt jetzt der Glanz. Abgeschunden, verlebt, vergeht jetzt der Klang. Und du nimmst Anlauf und du beschleunigst und du wirfst ab und du und du und du lachst. Und du und du und du lachst. Saxophone. Dans nos têtes, nous recueillons l'effort, fumée. Dans nos esprits, nous recueillons la fatigue, signification. Nous recueillons dans nos mots, expression. Nous recueillons dans nos corps, évasion. Du panier déchiqueté de ta poitrine vers le gémissement, hurler, cibler très haut. Du rester couché, tête penchée vers le sol, vers la fronde du crachat, cri de joie, la clarté. Ce qu'il en est du saxophone, nous l'avons compris à présent, parler vers le bas, dérailler, enchevêtrer. Nous l'avons compris à présent, aller, tournoyer, courir à la ruine. Nous l'avons compris à présent, tordre la poitrine, la dilater, catapulter. Nous l'avons compris à présent, le test de toi et moi, d'existence, de Rorschach. Nous l'avons compris à présent. Nous savons que cette terre a une fin et que nous courons à la ruine et nous rions. Nous savons que cette voie lactée s'évapore et nous nous accrochons. Nous savons que notre planète s'écrase, nous vivons. Nous faisons dériver les sons sur nos lèvres, nous piétinons notre langue, nous shootons de la cendre de vie dans nos gosiers, nous voyons Orion, la grande ours, Cassiopée, nous nous tenons par la main, nous renversons nos têtes en arrière jusqu'à ce que ça craque, claque. Nous nous moquons de la fureur dans les étoiles,
Nos corps trottent derrière les brebis des années. Nous misons sur la perte de conscience avant la mort. Nos corps trottent derrière les brebis des nombres. Nous misons sur l'aveuglement en raison de notre faim. Nous comptons sur notre prochain voyage à l'étranger. Nous comptons sur les zones de vol à prix réduit dans la mort. Des indications scéniques, des appels qui refluent. Ah, nous dépérissons, nous mourrons d'efforts, nous mourons de temps, nous mourons de chaleur qui se répand. Nous ne le comprenons pas, nous étions cependant là, nous étions réussis, chutés en cascade, langue ravagée, nous étions là. Éteint, trop palpé, l'éclat reflue maintenant, esquinté, trop vécu, le son disparaît maintenant, et tu prends ton élan, et tu accélères, et tu délestes, et toi, et toi, et toi, et toi, tu ris, et toi, et toi, et toi, et toi, tu ris. So, ich lese 2 Gedichte. Erstmal ein kleines Gedicht auf Niederländisch, dann liest Jean Portant die französische Übersetzung, dann liest eine zweite französische Übersetzung und dann mache ich das letzte Gedicht, das Salgedicht auf Niederländisch wieder. Man braucht eigentlich niet. Ja. De dood houdt ermee op. Hij of zij kapt ermee. Het is een uitgemaakte zaak. Ik heb een uitgezaaide levensverwachting. Nee. Ja. We zitten vast aan veel te korte levens. Mickey Mouse ballon aan een touwtje. De peuter die loslaat, zet een keel op. Ze maakt een scène. Sla haar. Van schreeuwen krijg je ongelijk in je keel. Dat moet ze weten. Leer het haar. La mort abandonne la partie, il ou elle jette l'éponge, c'est une affaire conclue. J'ai une espérance de vie disséminée. Non, oui, nous sommes attachés à des vies trop courtes, ballon Mickey au bout d'une ficelle. La toute petite qui lâche, crie à pleine gorge, elle fait une scène, frappe-la. Crier vous donne tort dans la gorge, il faut qu'elle sache. Apprenez-lui ça. Une douleur mal rangée flotte encore dans l'air. Dès les premiers rayons de soleil, ils vont être là, ils feront un peu la moue et rassembleront nos corps. Is dit? Ja. Nee, dat was hem niet. Nee. Nee. Nee, dus herken ik niet. Nee, maar Nee. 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 Extra. Dat was een extra. Mais, le mois de mai, hein. Mai, fin mai, la grande porte entrebâillée, un regard dans la gorge. La grange obscure. Oh, ici, il n'y a rien. Les gamins poursuivent leur course, continuent les cheveux au vent. Ici, il n'y a rien. Et nous alors? Novembre à nouveau, herbe et semailles envolées, tiges endurcies. Que sommes-nous? Dans la gigantesque grange obscure, 2 petits cochons ne rentrent presque plus dans leurs petites fesses. Si tu les laisses flairer ta main, ils en auront pour des heures à converser. Était cela un végétarien? Ah oui, pour sûr. Corpus callosum. Promenons-nous à travers nos conversations du soir, l'orchestre tzigane de nos disputes, prenons-y plaisir. Allons-nous mourir? Si ce moment est là, nous mourrons pour sûr. Alors, j'espère, toi en premier.
Était-ce bien nécessaire de dire ça? Nous, disparus d'ici, il n'y en aura pas moins de beauté destructrice. Tu sais, c'est novembre, la nuit tombe tôt, je ne te vois plus. Âme, esprit, spectre, apparition, âme et esprit, luminescents, transparents, affabulation, mais de bonnes affabulations, la pellicule d'huile qui fait que la charnière ne grince pas. Mei, eind mei. De grote deur op een kier. Een blik in de donkere schuur. Oh, hier is niks. De jongetjes rennen voort, verder met wuivende haren. Hier is niks. En wij soms. November weer. Zaden en kruiden verstoven, stelen verstokt. Wat zijn we? In de reusachtige, donkere schuur knappen 2 varkentjes haast uit hun billetjes. Als je ze even aan je hand laat ruiken, hebben ze uren gesprekstof. Was dat nou een vegetariër? Zeker weten. Corpus callosum. Laten we een wandeling maken door onze avondelijke conversaties. Het zigeunerorkest van onze ruzies. Laten we ervan genieten. Zullen we sterven? Als het daarvoor tijd is, zullen we zeker sterven. Dan hoop ik jij eerst. Was dat nou nodig om dat te zeggen? Met ons niet hier zal er niet minder verwoestende schoonheid zijn. Weet je, het is november. Het wordt vroeg donker. Ik zie je niet meer. Ziel, geest, spook, verschijning. Ziel en geest lichtgevend, doorschijnend. Bedenksels, maar goede bedenksels. De oliefilm die maakt dat het scharnier niet kraakt. Je vais lire un texte qui est presque inédit. Je dis presque parce qu'il a été publié dans l'anthologie du Printemps des poètes de Castor Astral, il y a quelques petits mois. C'est un poème narratif ou une prose poétique, je sais pas. J'habite Berlin et une des choses qui m'avait beaucoup étonné en arrivant, c'est de voir qu'il y avait des gens qui ramassaient les bouteilles pour obtenir la consigne, puisqu'il y a la consigne, il existe une consigne. En France, ça n'existe pas, ou pas encore. Le blues du glaneur de bouteilles. Des gens comme les autres, au cœur de la ville. L'œil exact, on les croise, hommes invisibles, comme une affection sourde des anges muets. Marche dans Berlin au milieu de tous, ordinaire, un peu plus concentré seulement, les yeux baissés vers le sol souvent, vers les pelouses, s'approchent lentement des poubelles de rue ou avec rage. Ne flânent pas, ne rôdent pas, suivent leurs pas au plus près, au plus loin de ces cueilleurs de distractions que toi et moi sommes devenus. Ils fouillent le dedans des choses. Au coin absent d'Alexanderplatz, je pensais à ça et à une mer étale nous montrer en une seconde une géante explosion. Gerbes d'eau sale, champignons malins, infects nuages,
comme surgit le fracas un jour trop calme. Je voyais la violence de l'homme contre son seul asile. Félix était debout dans le tunnel de la Karl-Liebknecht-Straße. Il regardait passer les gens, les voitures, cigarette à la lèvre, caressait du bout des doigts une petite fleur rouge à sa boutonnière. À terre, contre ses jambes, 2 grands sacs en vieille toile bourrés de bouteilles vides. Bouteilles en plastique d'un côté, canettes et verres de l'autre. À Félix, j'ai dit la vérité. C'est qui ces ramasseurs de bouteilles, les Flaschensammler? C'est à cause de la consigne. Il préfère dire Pfandsammler, Félix, un glaneur de consignes. Il ramasse pas des objets morts, lui, des bouteilles, centimes d'euros. Propre, Félix, élégant, voix douce, mesurée, diction claire, une douceur ferme, pour dire qu'il est à sa place, fragile, mais vrai. Félix, 66 ans, vieux comptable, Berlin ex-Est, parle d'Anneliese, plus fatiguée que lui. Plusieurs jours qu'elle ne peut pas suivre, mais c'est elle qui fait le tri des bouteilles, toujours, avant de partir au super, les changer contre des tickets. Et les tickets contre les centimes. Petite retraite, petits centimes. C'est loin Pankow, où ils habitent, nord de la ville. Mais on ne ramasse pas des bouteilles vides à Pankow. Pas rentable. On chasse ou on glane autour de Zoologischer Garten, unter den Linden, vers Brandenburger Tor ou la Rosenthaler Platz. D'autres angles et parcs de Mitte, les abords de Checkpoint Charlie. Poubelles, pelouses, trottoirs. On peut aussi guetter les gens en train de boire, dans le métro même. Récupérer l'objet sur le vif. Et les grands rassemblements, les fêtes, manifs, matchs, concerts. Encore que, attention à la mafia des pauvres. Les glaneurs ont des pseudos. Agrippa, passeur de frontières, pirate des consignes, diable des bouteilles, porteur de vide du grand théâtre consumériste. Pardon. Charrieur de symboles, des soifs les plus modernes. Pas de petit argent pour échapper au grand marché, et ça vous donne même à survivre. Jeu de bascule, cherchez la musique. Le glaneur rend au marché de la récup ce qu'il a repris au marché du déchet. Contre-remboursement. Flaschensammler. Clochard, chômeur de trop, assisté profiteur, brigand d'avance, louche de vivre des ordures des autres, vide les bouteilles, vide, à sec, abandonné, dégarni, démuni, dénudé, dépourvu, désempli, et plus loin, improductif, inconsistant, inintéressant, inoccupé, insignifiant, inutile, et encore nu, nul, pauvre, solitaire, soit rien, zéro. Nous frayons aujourd'hui dans une ère liquide. C'est Baumann Zygmunt qui dit ça. La vitesse de changement du monde s'est emballée. On a quitté la certitude, on habite l'éphémère. On vivait dans le solide vers l'éternité. On vit liquide. C'est qu'un liquide, ça peut partir partout à la fois. Perpétuum mobile. Il n'y a guère que les déchets pour être solides.
L'enjeu de la course, être sauvé pour un peu de la relégation aux ordures. Ce qu'il faut courir parfois pour rester à la même place. Maintenant, des nuages gris tournent autour de l'Alexanderplatz. Félix, penché vers ses sacs, journée finie, il veut rentrer. De deux doigts, se caresse le visage, puis d'un coup, me tend la main. Pas un mot, sourire des yeux, disparaît. Inexorablement, de chemin en chemin, les pierres se faisaient rares. Ce n'était pas que l'époque était à la calcination, je veux dire, rien dans l'aspect du paysage n'avait disparu. Tout était à sa place, mieux là où il n'y avait eu qu'un chemin, il y en avait 2 ou 3 désormais, et les ailes du moulin, dévastées par la tempête, étaient devenues les hélices d'un charbon qui ferait pâlir les alchimistes, je veux dire, quand hier tu m'as dit au téléphone que la lune au-dessus du lac était redevenue une, j'ai ramassé l'autre et l'ai rangée dans la boîte où je conserve les soleils séchés. Ma mère me dit « Où ai-je mis la lune ?» et elle pose la lune dans l'évier. Puis elle me dit « La lune me glisse du cerveau et elle roule je ne sais où, à l'intérieur. » Puis elle se tait si définitivement que je me dis qu'elle a tout dit et que le silence ultime existe. Puis la lune dans l'évier se rappelle à mon souvenir si définitivement que je me dis qu'elle aussi a tout dit et que le silence ultime existe. Il a plu toute la journée et ce soir, quand les nuages seront secs et tragiques, je rencontrerai mon buveur de mémoire, qui dit que la sécheresse lui doit beaucoup. Les pêcheurs d'eau douce, au moment de jeter leurs filets aux mailles fines, ne se fient pas. Ils regardent souvent vers le ciel, tant leur rivière leur semble oublieuse. Ils croient même que le souvenir, quand il s'évapore, s'en va dans les nuages qui par hasard passent par là. Mais peut-on encore appeler nuage un nuage engrossé de souvenirs? Et en voyant les pêcheurs lancer leurs filets, que peut bien penser une ville quand dans son ciel défilent, comme un escadron d'avions ennemis, tous les monuments qu'elle n'y a pas érigés? L'évaporation des souvenirs, croit-on, serait un mouvement scientifiquement tragique. Les souvenirs imiteraient la pluie et ne retomberaient jamais à l'endroit d'où ils auraient commencé leur ascension. Ce serait le vent qui les pousserait. Mais peut-on encore appeler vent un vent qui pousse les souvenirs? Et n'est-ce pas parce que le vent n'est plus le vent qui lance leurs filets vers les nuages, qui ne sont plus les nuages, les pêcheurs, alors que sous leurs barques, qui ne sont plus des barques, les avaleurs de mémoire savourent leur festin? Et n'est-ce pas parce que je crois moins aux nuages qu'à ce qui pourrait monter là-haut, que ce soir, qui n'est plus un soir, j'ai rendez-vous avec mon mangeur de mémoire. Parmi les mouches qui se posaient un peu partout dans la cuisine de jadis, sur les tranches de pain ou le bas des assiettes ou le ciré de la nappe, il y en avait une au moins qui ne jouait pas le jeu. Rien ne la distinguait des autres, sinon qu'elle était une tache noire qui refusait de choisir entre l'oubli et la mémoire. Je me suis dit, elle doit venir de tout près, cette tache d'un destin, en tout cas moins aquatique que l'oubli. Ma mère, qui avait tout compris, n'y était pas étrangère. L'éponge à la main, elle tournait le dos à la table. Et entre la tache et la mouche, elle ne choisissait pas.
quand la dernière poignée de terre a recouvert le cercueil de mon père, manquait déjà aux nuages l'une ou l'autre goutte de pluie. Plus tard, dans la cuisine, celui qui aurait osé compter les tâches aurait facilement pu faire le lien. Mais il y en avait une qui ne jouait pas le jeu, et son destin était plutôt terrestre. Et ma mère tournait le dos à la table, et entre l'éponge et la table, elle ne choisissait pas. Ich lese einige unveröffentlichte Gedichte. Den neuen Gedichtband, an dem ich arbeite, gibt es eine Sequenz, 10 Gedichte, Notizen aus Schweizer Städten, und ich lese ein Gedicht daraus hervor. Letzte Nacht war ich wieder dort. Vieles an diesem Ort schien verschattet. Blindheit und Glanz führten mich auf die Stufen mitten ins Leere der Kathedrale. Das Licht der Rose auf dem Rücken des Lac Léman, eine Hand auf der Breischrift im Taufstein. Meine Mutter schwieg oder schrie zwischen meiner und der Geburt meines Bruders. Im Alter legt sich die Aufregung über die eigene Herkunft. Die Menschen sind dann mit wenig beschäftigt. Warum sind sie hier einsam? Warum zerbrechen die Spiegel im See ohne Bedeutung? Sie sind da, sie sind endlich gekommen, aus der glorreichen großen Stadt Homs, 5000 Jahre erschöpft, die Textilien verblasst, genau geborgt, ihre Worte römisch, semitisch, arabisch, Elah, Gabal, Christus, Mohammed, guten Morgen, Tag, Abend, sie haben Grenze um Grenze bezwungen, ihre Häuser und Gärten, Remi, Ochlik, Marie, Colmar verloren, sie sind da aus Ermesa, Hauptstadt des Aufstands unter wechselnder Herrschaft. Wer ist ihnen hier empathisch gewachsen, den Vertriebenen aus der zerstörten Stadt Homs, den Moscheen und Kirchen, Mariengürtel, Al-Walid, Vater und Mutter und Kinder, Seilschaften mit bayerischen Flaggen zwischen den Fingern am Münchner Hauptbahnhof 2015. Die Feier der Wohnungslosen. War es der Wind oder mein Jammern, was aus der Mitte des Raums trieb? Eine Tür fiel zu, die Kerze auf dem Tisch flackerte, oder ging mein Verlorener durchs Haus, oder unsere traurige, fahle Liebe. Eine Tür fiel zu, ich schnitt meine Haare, sie lagen am Boden, Augen aus Astlöchern starrten mich an. Was willst du von dieser Nacht erzählen? Wurde sie die einsamste deines Lebens und du hast Glühwein getrunken? War Heiligabend dann doch noch wie in einer alten Ballade? Oder hast du die Tür geöffnet und bist hinausgegangen durch die klaffende Stadt hinüber zum Ostbahnhof zur Feier der Wohnungslosen, bei der einer aus der Gegend kam, aus der du selbst stammst. Und er hat dir zum Abschied gesagt, diese Nacht heut, wäre sie ewig, das ginge dann schon so. Die Weichen sind nicht mehr umzustellen. Die Waggons am Himmel sind vollgepfercht, haben verriegelte Türen und brechen nicht auf, als sich der Nachmittag rötet. In der Ferne schimmern Eisenbahnschienen, sie enden hart am Rand meiner Wimpern. Über die schwarzen Zinnen der Sonne wirbelt ein Kind. Die Schaukel zerrissen, ein Heulen beginnt gegen die Niedertracht der Dinge im Park am Gleisdreieck. Dieses Entsetzen in mir, als mein Handy klingelt und ich weiß nicht, wie dein Name erscheint.
noch ein Gedicht. Die enthaupteten Ratten. Kommen Sie oder wir nicht zu Wort? Können Sie uns, wir Sie nicht erkennen? Hören Sie, aber wir nicht? Wissen Sie nicht um uns, wir aber um Sie? Flüstern Sie, wenn der Wind durchs Gebüsch am Labor kreuzt, wie blind Sie sind, wie traurig wir, oder dass Sie voller Trauer und wir blind sind, nachdem Sie enthauptet wurden, die Ratten. Okay, jetzt, ich lese ein etwas längeres Gedicht jetzt, auf Niederländisch wieder. Und vielleicht verstehen Sie nicht ganz viel davon, aber dann müssen Sie vielleicht denken, dass Poesie doch für 60% Musik ist. Und nach mir liest Jean Portante die Übersetzung, die übrigens von Paul Gellings ist. Und damit haben Sie die resterende 40%. Ik zakte door een slechte plank. Ik kwam goed, maar slecht neer. Terecht, maar goed. Brak niets, maar brak niets. Maar alle kinderen verloren stroomden opeens onderlangs. Ik werd een zak kromme, magere kinderen. Ik had niet vallen moeten. Alle kinderen verloren stroomden opeens onderlangs. En ik werd een zak kromme, bevende jongetjes. Ik had niet vallen moeten. We vertrokken door de velden. Er verdronk best één soms, maar vaker niet. Wij niet. We trokken door de weide. Er verdronk er best één soms, maar vaker niet. Wij niet. Een wolk als een school. In de harde wind. Boven de rivier. Ik ga vannacht. Wolken als schollen. In de harde wind. Boven de rivier. De aanvalvlucht. In het water dreef een meter. Op de golven dobberde een anker. IJsschollen in de harde wind op de rivier. De harde wind op de rivier. Ik ga vannacht. Tegen de maan kruien de wolken. Laatst viel ik. Zakte door een slechte plank. Ik kwam goed, maar slecht neer. Terecht, maar goed. Brak niets, maar brak niets. Bewaarschoolde onderrug. Vroeger was ik een krom jongetje met de rug tegen de muur. Laatst viel ik zakte door de slechte plank. Ik kwam goed, maar slecht neer. Terecht, maar goed. Brak niets, maar we trokken door de velden. Er verdronk best één soms, maar vaker niet. Wij niet. Slacht het gordijn. Het hoofd werd zwaar. Ik kon na de val meteen lopen. Brak niets. Ik kon na de val niet meer lopen. Brak niets.
Het kon na de val meteen lopen. De pas gevallen sneeuw kon meteen lopen. De pas geschoten leeuw kon meteen lopen. De kraamvrouw, café Leeuwinnetje, liet alles lopen. Het hoofd wordt zo zwaar. Het hoofd wordt zo zwaar. Het brein schuimt bruin. Het varken haalt verhaal. Ik had mijn hoofd toch minstens met mijn arm. Ach. Maar in het water dobberde een anker. Op de golven dobberde een meter. Ik greep naar iets wits. Het ijs kruidde een konijnenkop. In mij kwam op dat ik afgedaald was om de wereld, de onderwereld, af te wentelen. De opdracht. De ernstige winterzon. Een ernstig geval van. Het regent naar boven. Het sneeuwt in het platte. We wensen elkander oud jaar. We sjouwden door de velden, we vlogen lopend, karren in onze knuisten, slachten in het voorbijgaan, gordijnen, wolken als schollen. Diep beneden ons dreven meters. Geen planken, maar betoverde kinderen, gestraft omdat ze uit hun kring één hadden laten verdrinken. Ze hadden het gelachen. Ze hadden het gedaan. De betovering brak. Het ijs. Sorry. Darf ik je man? Van Anfang an, ja. Ja, van Anfang an. Ja. Ja. D'accord. L'autre jour, je suis tombé, moi, à travers une mauvaise planche. Moi, me suis posé bien, mais mal, atterri, mais bien, rien de cassé, mais cassé, rien. Mais tous les enfants perdus s'écoulèrent soudain par en dessous. Je devenais un sac d'enfants, perclus et maigre. Je n'aurais pas dû tomber. Tous les enfants perdus s'écoulèrent soudain par en dessous et je devenais un sac de gamins perclus et tremblants. Je n'aurais pas tombé dû. Nous traversions les champs. Il est vrai que l'un d'eux se noyait parfois, mais plus souvent pas nous. Nous traversions les prés. Il est vrai que l'un d'eux se noyait parfois, mais plus souvent pas nous. Un nuage comme une plie dans le vent fort au-dessus de la rivière. Je pars cette nuit. Des nuages comme des plis dans le vent fort au-dessus de la rivière. L'attaque se sauve. Sur l'eau flottait un mètre. Les flots berçaient une ancre. Morceaux de glace flottante dans le vent fort sur la rivière, le vent fort sur la rivière, je pars cette nuit contre la lune, charrie les nuages. L'autre jour, je suis tombé, moi, à travers une mauvaise planche, moi, me suis posé bien, mais mal atterri, mais bien, rien de cassé, mais cassé, rien. Garder école, le sou d'eau, jadis j'étais un gamin perclus. L'autre jour, je suis tombé, moi, à travers une mauvaise planche. Moi, me suis posé bien, mais mal atterri, mais bien, rien de cassé. Mais nous traversions les champs. Il est vrai que l'un d'eux se noyait parfois, mais plus souvent pas nous. Saigne le rideau. La tête s'alourdissait après la chute, j'ai pu marcher tout de suite, rien de cassé. Après la chute, je n'ai plus pu marcher, rien de cassé. Après la chute, ça a pu marcher tout de suite. La neige tombée à l'instant a pu marcher tout de suite. Le lion abattu à l'instant a pu marcher tout de suite. La parturiente, petite lionne de bistrot, a tout lâché.
la tête s'alourdit tellement, le cerveau écume marron, le cochon demande raison. J'avais pourtant ma tête au moins, avec mon bras, mais l'eau berçait une ancre, les flots berçaient un mètre. J'ai saisi, tendu la main vers quelque chose de blanc, la glace charriait un museau de lapin, m'a effleuré l'idée que j'étais descendu sur terre pour détourner le monde, le royaume des ombres, la mission, le grave soleil d'hiver, un grave cas de... Il pleut vers le haut, il neige dans le bas plat, nous nous souhaitons la Saint-Sylvestre, nous traînassions à travers les champs, nous volions en marchant, charrette au poing, nous saignions en passant des rideaux, des nuages comme des lits. Dans la profondeur, au-dessous de nous flottaient des maîtres, pas de planches, mais des enfants ensorcelés, punis parce qu'ils avaient laissé se noyer un membre de leur cercle. Ils l'avaient ri, ils l'avaient fait. L'ensorcellement a rompu la glace. Quelques poèmes extraits de mon dernier recueil de l'an dernier. C'est un hommage à l'amitié, c'est un hommage à l'ami perdu, perdu parce que disparu. Voici ce qu'il nous faudrait. Que le raisin soit mûr et que le pain soit cuit. Qu'une merveilleuse amie nous porte du vin et nous sorte ainsi de notre prison d'épines, dans un plus loin que la ligne, là où le simple est un bien. N'empêche, il y aurait des formes et des maisons, de l'écume même, un coq, de l'ombre et de l'ail. Il nous faudra briser sans chagrin la coquille des mots et fermer nos lèvres pour dire enfin les choses telles qu'elles sont. Que l'on puisse nous entendre, mon ami. C'est à ton visage que mon visage s'adressait, deux non visibles, en réalité, se donnant à voir, deux fins en soi. Toi, absenté, je réponds de ton invisibilité, de ta trace dans ce qui eut lieu pour toujours, là où je suis seul. Compagnie de Malek Aloula, brève lumière, fil suave. Il faudrait être le devin des rêves des morts, pour nous rétablir dans la figure, pour nous redresser dans la géométrie la plus âpre, la plus irréprochable. Les peupliers rouges, les astères à venir. Ce qui nous appartient vraiment, ce que nous donnons, ce que nous laissons derrière, le regard défiant de cet homme au chapeau large, pas même défiant, tranquille, sa confiance inouïe en ce qu'il croit ou sait peut-être bien, grandi si possible par les fusils pointés vers lui, qui vont tirer droit. Quelques secondes encore et il ne sera plus debout, jamais, contre ce mur. Il sourit à jamais sur une image que les Mexicains reproduisent assidûment pour braver les souffrances. Apparition irrévocable.
L'intuition s'accommode des errements. Les choses enfouies gardent leur forme. Sous les tilleuls flânent des ombres. La foudre se retient. Une narration silencieuse passe parmi des images saintes. Il flotte un mouchoir brodé qui ne cesse de s'effacer. Nous vivons dans l'inquiétude et l'interrogation, et tu l'ignores. Il me faut veiller sur toi et combler pour ton compte le manque dont tu ne souffres pas. J'ai rencontré ces vers d'André Fresneau dans La fiancée juive, commencé en 1938 à Amsterdam, Rembrandt, et achevé l'été 1981 à Paris. Ce que j'ai écrit, est-ce un poème? C'est un poème. On a commencé par circonscrire l'ombre de l'homme, l'ombre de son corps par des lignes. C'est ainsi qu'est née la première image. La première image est arrivée en négatif. Le jeu demeure. La figure de l'homme, c'est son absence. Gens de mer et d'espérance, nous levons la tête, nous souvenant de ce qui nous relie aux terres. C'est alors que là-haut passe le Fuji en nuage. Il arrive un air au piano. On croit reconnaître une valse du Cavalier à la rose de Strauss. C'est Oscar qui joue sur un Bechstein à queue au 3e étage d'un immeuble éventré, façade soufflée, les appartements comme intacts, désertés. Comment a-t-il fait Oscar pour monter dans les gravats? D'en haut, il crie « On dirait une maison de poupée !» Sourire d'Else en bas. C'est la fin de l'hiver. C'est presque impossible. Branches tordues vivantes, pistes perdues sous des pieds absents, traces d'animaux, petites pattes imprimées dans la terre molle, un vieux chiffon dans une pièce obscure, poisson vif dans de la neige, mèche de cheveux sans visage, l'eau de mer a noyé un cadre vide, le sel bord cadre, image manquante. Et un dernier, une femme de ménage fit ce récit en 1933. Je rêve qu'en rêve, par précaution, je parle russe. Je ne connais pas le russe et je ne parle pas en dormant. Je parle russe pour que personne ne me comprenne et pour que je ne me comprenne pas moi-même, au cas où je dirais quelque chose contre l'État. Parce que c'est interdit et doit être dénoncé.
L'odeur, j'en suis sûr, vient de plus loin que les algues, herbes mortes que la mer apporte, faux jumeaux de l'humidité, et toi, symétrique au vert, qui là-haut fait taire les sources blanches, tu n'aurais qu'à lever le doigt pour inventer la pluie. Je poserai un couvercle dessus et on n'en reparlerait plus. Mais tu as tiré le verrou quand l'éclipse est venue. Même les volets sont restés fermés, avec dehors les 4 roses au pied du muret. Demain, j'en couperai une, m'as-tu dit, et les mettrai à sécher sur l'herbe. La 4e, c'est la rose du vent. Il faut bien que quelqu'un garde le nord, quand les bouts de boussole sont picorés par des oiseaux mangeurs de grands chemins. Ton doigt levé vers les régions sombres, s'en allait-il pour redescendre avec la toute première pluie? Partait-il percer l'abcès afin que le soleil se dégonfle? À moins qu'il ne dise plus prosaïquement, puisque la poésie n'en est pas à un paradoxe près, combien il est dur de défendre l'intérêt de toutes les roses. Dans ce jeu-ci, l'acheteur, c'est toi. Moi, je suis le vendeur. Dans un autre, je suis une rue piétonnière, et toi, tu mets de l'essence dans le réservoir de la tristesse. Puis vient la vague, l'immense vague, et moi, j'entre dans la loi fuyante du contrat. C'est ainsi que nous subjuguons, devenus mortels à part entière, le mystère de l'existence. Il y a des morceaux de tempête dans les jours ordinaires. J'entre dans la transaction comme on entre en quarantaine. Mais je rentrais chez moi après le chaos et allumais une bougie au pied de ta photo. Cela faisait trembler tes lèvres. Tes lèvres tremblaient et l'essence sortait de ta bouche avec son odeur noire prenant toute la place. Dans ce jeu-là, tu partais et moi je restais et toi tu partais. Que feront les clés quand les serrures auront disparu et que les étoiles, comme des olives presque mortes, entreront sans frapper dans la chambre? Et la chambre, que fera-t-elle au moment de la récolte? Qui dira à la voie lactée de ramasser son bras et de le replier? Toi, quand le poseur de questions s'en ira, tu seras capable de dompter les étincelles filantes dans la cheminée et du lait renversé, tu ne lisseras que la peau. Mieux vaut veiller un feu verrouillé que rallumer la grande ours. De nuit, tous les dormeurs ont 1000 ans. Pour faire un mort, il faut une assiette d'olives et un bol d'éternité. N'est-ce pas ainsi que se termine l'enfer? L'univers, au sortir de la grotte, semblerait intact s'il ne traversait pas le ciel, un pressentiment dans le grand cercle mythologique. La terre prise dans le piège de l'archer, le soleil aussi, la lyre dans les griffes du vautour, la flèche transperçant l'aigle, tenant dans son bec un morceau de foie mythologique. Le signe de la croix du nord migre vers le sud et le petit renard tremble au milieu du triangle des nuits d'été. Qui construira le pont d'un amant à l'autre? Car vois-tu, dès lors qu'on remonte vers la nuit, on lève le regard pour recompter les étoiles. C'est ainsi que vient la tristesse, et si là-haut rien ne bouge, à quoi aura servi de mourir si tôt? En un point à moi que je ne saurais nommer, parce que nul ne sait où habite l'âme, habite-t-elle, où est-elle habitée, comme la boule de cristal qui contient le monde, en ce point innommable, à peine endormi, la pointe d'une étoile m'a rencontré. Je ne sais pas qui a fait le premier geste, ni si c'était prémédité. L'étoile est venue
à ma rencontre comme le fait une voisine qui demande du sel, sauf qu'elle n'a pas sonné à la porte. Où habite-t-elle? A-t-elle des mains, des yeux? Porte-t-elle des chaussures avec des semelles que je ne saurais nommer? Ah, les pas nomades qu'elle fait sur la pointe des pieds, on dirait qu'elle s'éloigne, mais elle grandit. N'est-ce pas ainsi que me sont venues mes ailes? Et un petit dernier, à partir d'un tableau de Bruegel. Cet ange déchu dont on ne voit plus les ailes, tant l'eau le recouvre et la boue déjà, que tient-il dans sa main gauche? Est-ce un tison ramassé à Rome sous les pieds du grand brûlé du champ des fleurs? Il avait un fleuve pour prénom, puisé dans un vieux livre qui punissait par les flammes celui qui, levant la tête, s'attardait aux étoiles et à leur traînée. A-t-il des rayons de soleil dans les poches, le nageur de l'ombre, comme le noyé du lac que l'église engloutie réclame non loin de chez moi? Août est venu, les cloches sonnent et dans un coin du tableau, mais ça, c'est ailleurs, on le voit à peine, tant on lui tourne le dos, le corps aux ailes brûlées s'enfonce dans la mer, la tête la première. Personne ne lui a attaché un fil à la cheville, comme à l'évader du premier labyrinthe. On ne voit pas non plus les ailes après la chute, rien que les deux jambes en forme de V. On dirait la fin de la guerre et deux doigts criant victoire. Pour terminer, on va vous faire cadeau d'un dernier poème chacun. Alors, willst du anfangen, liebe Lioba? Wir können ihn auch so machen. Nein, bei meinem Mann. Also absolut, verstehe ich. Also ein leichtfüßiges Gedicht zum Hinausgehen. Es war in jener Nacht, als mein Zimmer umschlug in anderes Benehmen. Ich hörte den Sturm, der eigentlich in keinem Gedicht fehlen darf, schweigen. Auch die Musik, unabkömmlich, schwieg. Selbst Shakespeares Sonette, die Fragmente der großen Sappho, das musikartige Atmen Jahrtausende alter Lyrik, schwieg. So viele Stühle sah ich, standen im Zimmer. Ich setzte mich neben Van Goghs Stuhl und wartete. Da stand der Mond auf und legte mir seine Finger auf den Mund. Ach, wenn doch nur ein einziger Moment Poesie bei all dem herauskäme, dachte ich. Es zerrissen die Bilder der Wahrnehmung, kein Laut, nichts kam, als so ein Lachen in meinem Kopf, den du herumtrugst, lieber Gott, und den ich dir leider abnehmen musste. Ein Armleuchter stand im Zimmer. Ich pustete den Sternenstaub von ihm, nahm ihn in die Hand und stieg mitsamt meinem Kopf unterm Arm in irgendein anderes, poetischeres Jahrhundert. Ja, ein kleines Gedicht. Versuche erstmal selber die französische Übersetzung vorzulesen und dann auf Holländisch. Des cordons d'œufs accrochés au sol rocheux voient à travers leurs coques vitreuses leurs parents juste en dessous de la surface d'eau qui regarde les étoiles. Ils désirent deviner les enfants. Mais quoi? Les cordons se poussent du coude plein d'espérance. Encore un moment, puis nous aussi, nous sortons désirés. Aan de rotsbodem gehechte eiersnoeren zien
door hun glasachtige schaal hun ouders vlak onder het wateroppervlak naar de sterren kijken. Zij verlangen, vermoeden de kinderen, maar waarnaar? De snoeren stoten elkaar hoopvol aan. Nog even, dan gaan ook wij uit verlangen. Les choses vont si vite. Peut-être n'ont-elles pas existé. Mon père a-t-il été enfant? Mais je ne sais. Je n'ai pas de photo de mon père enfant. Il faudrait la construire. Lui, assis sur un parapet, le genou terreux, la tête inclinée, jouant avec ces petites bêtes qui, soudain peut-être dans le danger, se roulent en boules argentées et dont il n'a jamais connu le nom. Mais ce n'est pas mon père sur cette image, c'est moi. Je voyais bien qu'on déchirait tout autour de moi. On déchirait le sud et on déchirait le nord, mais on ne jetait rien. On déchirait tout et on ne jetait rien. Mais quand on s'est mis à déchirer le soleil et que c'était clair qu'on ne s'y brûlerait pas, et qu'ensuite on a déchiré le cyprès, sans qu'une goutte de temps ne soit versée, il n'y avait plus de doute. C'est pour que tout reste entier qu'on déchirait. C'est parce qu'on déchirait que tout restait entier.